kalau winginane diaturno bahwa kesunatan di dalam sumpah untuk orang yang mendakwah atau orang yang didakwah agar takut, agar berhati-hati, maka sunat untuk diperberat. Jadi ngebotaken, dibot-botaken di dalam masalah sumpah. Lah carane ngebotno kudu dimandek-mandekno. Dimandek-mandekno niku bisa melihat dengan zaman. Zaman gini ku waktu sing mustajabah bar asar hari Jum'ah, karena berpegang hadis Bukhari Muslim dari Abu Hurairah anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qol salah satun la yukallimukullah yaumil qiyamah wal yuzakkihim wa lahum azabun alim. Wa ada minhum rajulan halafa ala yaminin kadzibatin ba'dal asri yaqtati biha ma'lum ri'in muslimin. Sinten tiyang telu sing gak diomongi, gak didhawuhi karo Gusti Allah nek dina kiamah lan gak dibersihaken dan akan mendapat azab yang alim. Ini ku siji wa ada min rajulan, dan tengriku salah sijine diaturaken rajulan khalafa ala yaminin kadibatin ba'dal asri. Wong sing sumpah ing atase wong liya dengan sumpah sing goroh dilakukan setelahnya asar, tujuannya hanya untuk mendapatkan harta. Niki besok gak diomongi, gak disaku, sudah gampang disatu karo pangeran. Cerombong mendayoh gak direken. Nomor loro dengan panggonan. Ini ku dari panggonan yang biasanya sangat ditakuti di masjid, di mimbar bisa kan, mimbarnya terus sangar. Nah, terus diunggahno tekok-tekok dhuwur disaksikan banyak orang. Terus ditambahi dengan cara nambahi beberapa sifat, misalnya billahil malikil qudusil azizir rahim, billahil alimil ghaibi wasyahadatir rahmanir rahim allazi ya'lamu sirra wal alaniyah. Wis pon wae dawa. Terus disunatkan dibacakan ayat Ali Imran terhadap orang yang bersumpah. Cara sumpah dibaca no ayat Ali Imran gini ku innalladzina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim samanan qalila. Orang-orang yang telah menjual agamanya Allah janjinya Allah dengan sumpah hanya untuk mendapatkan samanan qalilah, yaitu bondo setitik di dunia. Termasuk carane tahlid malih wa yud'al mushaf fi hujrihi di pangkuane digawe mushaf. Lek ten pelantikan kene digawe dhuwure sirahe ngono. Dhuwure digawe payung miskap. Terus saiki nek maneh sing wonge karo dekendek mimbar karo dipocok dibungkus telu. Ben wedi maksude. Jadi dibungkus telu pocong itu artinya kamu jangan pola-pola berani-berani
kamu itu nanti akan dibungkus seperti ini, dan ketika dibungkus seperti ini akan dimintai pertanggungjawaban, dan kamu sudah tidak bisa khelak lagi. Dan ora usah ngelaknat seperti sebagian orang bodoh. Bersumpah kalau saya salah, maka saya akan dilaknat, keluarga saya akan dilaknat, anak-anak saya dilaknat, kuapen, niku mboten pareng, sampai pitung turunan. Niku haram, niku ya ben wong-wong mboten pareng, mboten wong ora enggak salah barang dimasukkan, dicantumkan niku lho. Niku mboten pareng, ndonga elek niku mboten pareng. Ndonga elek nang awake dhewe mboten pareng, apa maneh ndongakno elek nang nggih wong liya niku ora oleh. Muga-muga ketabrak motor, bane gembos di dalan, terus gak iso mlaku kentekan bensin, ora enek wong dodol. Niku mboten pareng. Kalau adinun nasihat agama niku ngarepaken bagus, ora ngarepno elek. Lah, lalu di dalam sumpah itu syaratnya kemarin kan harus niat. Disumpah niku saged sah dengan catatan siji yang bersumpah niku wis balik. Nomor loro mukalaf wis. Wong kaya wong mukalaf dan mukhtar sakarepe dhewe. Sakarepe dhewe niku artinya tidak ada paksaan, disertai dengan niat sumpah. Kalau ada orang, namun itu penting niat ini. Kalau ada orang sumpah demi Allah saya gak akan beli rokok. Nah itu kalau menyuruh orang bagaimana? Aku tukokno rokok. Orang tuku kan dia menyuruh orang lain. Ini nerjang apa enggak? Kalau dalam sumpahnya itu yang dimaksudkan adalah tidak beli dan tidak mewakilkan, berarti ya nerjang. Kalau yang dimaksudkan itu tidak beli, tidak nerjang. Menurut ulama Syafi'iyah, aku ora kate ngombe banyu sumur. Demi Allah, aku ora kate ngombe, aku ora arep ngombe banyu sumur. Nah, terus ditimba tekane jeding, tekane gentong, lha iku nerjang apa ora? Kalau yang maksudnya kan adalah banyu sumur itu ngokop di sumur ya ora. Nah, itu kan juga banyu sumur dan juga nih. Tapi kalau niatnya niku maksudnya walaupun dijukuk ya ora diombe ya batal, gak sah. Apa ku termasuk nerjang. Lek gak niat mutlakan, ini terjadi perbedaan antara nih ulama Syafi'iyah dan ulama Hanafiyah, di mana ada lafaz yang masih bisa diasumsikan dengan makna yang lain, yakni muawal. Ini apakah ketika ada korenah sudah tidak ada khilafiyah lagi, harus diartikan sesuai dengan korenah. Seperti fa idza qumtum ila sholati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq. Niku diaturaken fa idza qumtum ila sholati, lek kowe salat iku jelas gak bener. Lek arep salat, masa salat dikongkon wudu kan juga sah. Lek arep salat, ini jelas ada korenah. Kalau tidak ada korenah sama sekali, tidak ada korenah atau imbang antara nih makna asli dengan makna asumsi, disinilah kalau menurut Imam Syafi'i dimenangkan makna yang asli, makna yang dohir. Kalau menurut Hanafi yang dohir itu makna majas, makna muawal. Makna muawal. Kenapa? Lah cara Imam Syafi'i hakikat niku sing asli, maka yang zahir, yang rojeh. Kalau Hanafi majas itu yang banyak terlaku.
Bahkan hampir 90% kita berbicara itu dengan berbicara majas. Nanti menek klopo, dia majas loh. Soalnya wong menek klopo. Lagi. Terus termasuk, kowe ndi kok pasar? Iku ya ora, sebagian pasar ora nang pasar kabeh. Kok bagiane pasar kok pojoke pasar. Aku mah ketok Zaid, padahal ya ora ya ketok raine tok, wis ketok Zaid ngene. Mulane hakikat lebih menangno. Lek cara Imam Syafi'i, aku majas lebih dimenangno. Lek cara Imam Syafi'i, hakikat lebih dimenangno. Berarti kalau ada orang bersumpah demi Allah saya tidak akan minum air sumur ketika di timbo, niku cara Imam Syafi'i mboten nerjang. Kalau cara Hanafi nerjang. Ngoten. Mulane lek sumpah demi Allah ora kate tuku rokok, terus ngongkon wong tukokno rokok, aku tukokno rokok. Cara Imam Syafi'i niki mboten nerjang. Karena dia tidak membeli, hanya menyuruh orang membeli. Cara Hanafi tetap nerjang. Ngoten kalune. Niku ketika imbang. Bener kaya ngoten, sumpah niku terserah niate sing sumpah. Tapi kalau sumpah di hadapan hakim tidak bisa. Tidak bisa tidak dikembalikan kepada niatnya orang yang bersumpah, tapi dikembalikan niati hakim. Wa yutabarulan dan bilang-bilang fil khalaf wa niatul hakim niati hakim al mustakhlifi kang amri sumpah sapa hakim. Fala yadfa'u mongko ora nolak apa fala yadfa'u mongko ora den tolak apa ismul yamini dosane sumpah al fajirati kang fajir binakwi tauriyatin kelawan padane etok-etok, padane depis, padane umpetan. Tauriyah niku ada umpetan niku ngeten, dua kalimat, suatu kalimat yang mempunyai makna ganda, tapi ada makna yang dekat, ada makna yang jauh, lalu dikendaki dengan makna jauh. Niku jenenge tauriyah. Contohnya panjenengan meneng lagi terus ana wong teko. Sampeyan mau ketok saya teng mriki itu sampeyan ngalih dilik ini. Selama saya di sini enggak roh. Maksudnya kan selama waktu ngalih niki ngoten lho. Niku jenenge tauriyah. Lah dosane sumpah niku enggak iso ditolak dengan sesamanya tauriyah. Yo panggah dosa. Nah, kalau di hadapan hakim, karena apa di hadapan hakim niku tetap disesuaikan niati hakim. Misalnya kamu mencuri uangnya Zaid sekian, demi Allah saya tidak mencuri uangnya Zaid, tapi sing dimaksudkan gak ngerti uangnya Zaid sing dikono lha ngene iki. Nah niku gak bisa diterima. Gak bisa diterima. Jadi kalau di hadapan hakim tetap seperti niatnya hakim balik di tauriyah lah yo gak iso beres hukum niku ngoten lho. Nah, ngoten. Wis, adi fala yudfa'u ismul yamin al fajirah dusoni. Yamin dusoni sumpah. Sing fajir niki gak bisa hilang dengan adanya satu tauriyah, dengan adanya tauriyah. Misalnya maneh tauriyah niku ngeten malih ana wong duwe utang 5 terus di 5.000 didakwa 10.000, ada saksinya 1 atas 10, terus dia bersumpah kalau dia analah hudai iku punya hutang punya hak 10, tapi dalam ciri kejaba 5 ngene. Ya artinya kejaba 5. Saya anallahu alaihi, bahwa dia telah saksi mengatakan
bahwa Zaid telah mempunyai hutang kepada Umar 10 kecuali 5. Ngene. Kau oleh saksi kaya ngoten. Ada orang mempunyai hutang kepada Zaid, misalnya Umar diutang nang Zaid. Tapi sing biasa niku sing anu yo Zaid diutang nang Umar. Sing salah kan aku Umar diutang nang Zaid. Biasa ngoten. Umar diutang nang Zaid. Karena sing salah niku panggah Umar. Mulane sing enek iku Doroba Zaidun Amron pangkat terus ora enek Doroba Amrun Zaidan. Contone ngoten. Doroba Zaidun Amron. Nah sing dipukul pangkat Umar ae. Lho napa to sing dipukul Umar ae. Masalahe Umar niku nyolong wau. Niku waune Daud. Nah Umar niku Doroba Zaidun Amron tulisannya kan gak mestine gak ono waune tapi kok pakai wau. Amron pangkat pakai wau. Nah niki waune nyolong waune Daud. Nah Dawudan niku diwaca dawa, Dawud tapi ora enek waune niku dicolong Umar, mulane digebuki terus Umar. Terus itu Amron ngoten niku. Lah iki ana wong duwe utang 5. Adi Zaid sini Umar duwe utang 5. Duwe utang 5.000 nang Zaid. Lalu Umar dituduh mempunyai hutang 10. Nah, kemudian Zaid mendirikan saksi kalau DM diutang 10. Saksi ini bersumpah demi Allah Umar mempunyai hutang kepada Zaid 10. Tapi liri-liri coba 5. Ngene ya. Nah niku lani, niku tauriyah. Niku haram niku. Yang akhirnya kan Zaid harus memiliki 10, yakni Umar berhutang 10. Lah sing saksine lho, aku mang alon-alon muni 5 kok ya ora dosa lho. Oh ya dosa bangga niki masalah merugikan pada orang lain. Lah cuman untuk tauriyah tadi difungsikan untuk hal-hal yang memang harus bohong karena ada permasalahan yang lebih penting. Misalnya gini, kemana ada orang dizalimi, dicari Umar, dia dicari Zaid akan dibunuh. Kamu tahu Umar? Harus dipateni. Terus panjenengan pindah sedidik, demi Allah selama saya di sini itu gak melihat. Nah, ini loh. Selama niki mang pindah niki mang. Dan niki boleh semacam itu dikarenakan untuk membantu kepada orang yang akan dizalimi supaya tidak dosa kali goroh. Kenapa? Karena goroh niku walaupun boleh, walaupun halal, ini tetap akan ada dampak negatifnya. Panggene asari. Mulane kados dene wong Kudara yang tidak pernah ngambah bumi krana ora tau goroh sama sekali. Niku gara-gara goroh ketika ditekoki, ketika membela negara Amerta. Niku begitu goroh dalam kepentingan umum, ngapusi londo. Nah niku langsung sikile nggih ngambah lemah walaupun boleh sumpah. Nah niku lho. Nah, mulane aja pisan-pisan sumpah. Baik itu sumpah bohong atau sumpah beneran. Nah, kita gak sumpah ya kalah isbene. Lumayan ini. Nah, niki sing rada repot kayak bene ngoten. Ya salah temenan, kalah temenan. Memang kalah temenan niku lek secara zahir kita rugi, tapi cara batin mboten rugi. Nemlane wa may yabkhul fa inna ma yabkhulu nas bi nafsi wa ta sapeneratina yabkhuluna amwalahum wa khairul lahum bal wa syarrul lahum. Wong sing bakhil niku lek cara lahir kan ya sugih ta manen duwe to. Tapi jangan kau nyana itu penak. Bal wa syarrul
Lakum balik ku elek. Lah niki lah sing jadi kita ngalah niku jane elek. Mudah jangan kau kira ngalah niku elek. Balwa khairul lahum. Dan niki sing ngene niki urusan mistik, metafisik. Gak bisa dilihat saka lahir. Tapi tinggal melihat kepercayaan keimanan. Karena dawuh Allah, dawuh Kanjeng Nabi, man tarakal mira fa huwa mubtilun banallahu taala baitan fi arbatil jannah. Siapa saja yang mengalah padahal dia kalah, dia salah. Wong niku salah, gelem ngalah. Padahal wong salah ini kan wajib ngalah to jan. Niku dikai bangunan ana taman surga. Wa man tarakal mira fa huwa muhiqqun, siapa saja yang mengalah padahal dalam pihak benar, ini kasih bangunan tidak surga paling atas. Dawuh niki menunjukkan bahwa betapa abote wong ngalah. Wong wis salah niku lho kadang kongkon ngalah apa enggak? Pangkamoh. Apa maneh wong bener kongkon ngalah. Ini ku iso gak gelem mulane dikai janji sapa wong gelem ngalah walaupun dalam pihak salah gelem ngalah niki dikai taman surga. Kekei bangunan ana taman surga. Lek ana wong gelem ngalah padahal dalam pihak benar dikai surga paling dhuwur. Makanya ora usah sumpah lek wis gelem ya wis gawon niku jenenge ngalah. Lha kita mau ngalah semacam ini kasih bangunan surga yang paling atas. Lho ngoten niki Kanjeng Nabi. Nah, tapi nggih abot. Nah, tapi kalau kita sadar tentang balasan wonten akhir enggak akan abot. Wong di dunya kursak godhong kel kurdune sak untara sediluk tok pemane usum corona ni akeh wong mati dadak ana sediluk tok ngeten iki wis Tauria contone Taurah niku ka istisnain kaya istisna la yasma'u ora takrumu ing istisna sopal hakim. Adi kaya contone istisna gini koman. Jadi saksi misalnya Zaid punya hutang 5.000 terus dituduh 10.000. Nah, agar menangkan mendatangkan saksinya lantang. Demi Allah Zaid punya hutang 10.000 kepada dia. Terus dalam hati beneran jaba 5.000. Hakimnya ora krungu sing jaba 5.000. Ini tetap berdosa. Malah kalau saksi bohong nanti ana hukumane dhewe. Ngono mang ilam yazlimhu lamun ora zalim ing wong sapa khosmuhu musuhe wong lek ora dizalimi. Kalau dizalimi boleh kita sumpah dengan tauriyah. Nah, dengan ngapusi oleh karena wong ngapusi dibales ngapusi niku aleh. Wong salah niku kena dibales salah. Rono dawuh Gusti Allah, "Wa man tada alaikum fa'tadu alaihi bimisli ma tada alaikum." Tapi yo wa antafu fa wa khairul lakum. Kowe lek gelem ngapura ae, penak wis ben lah kalah ngoten mawon. Kama terangan bakasokan bakasingna sopal bulkini. Amamanan perudai wong dolam mau kang dolim iman sapa khasmuhu musuhin man binafsil amri kanida aku yang to ngaku-ngaku sapa wong alam musirin ing atase wong larat payah libu mongko sepoto sapa sing musir la tastahiku la tastahiku ora hati sira ala yang ngatasé ingsun sayan suci ayat taslimhu al-an batang fauhu mengko manfaati ing sira wa tauriyatu tauriyah wa takwil lan takwil
li ana khasma qaratu musuhe muksir iku zalimun wong kang zalim. In alima lamun ngerti sapa sih khusmun al mukhtiun utawa melarat in jahila atau khotimong keliru in jahila lamun bodoh sapa lamun ora ngerti sapa khusmu. Ati wonten tiyang melarat. Wong melarat utawa ana wong bondone dijogok tanpa izin. Aku zamin malihi tanpa izin. Terus dijaluk dikongkon balekno. Padahal dhek njogok niku dalam rangka hutang sing ora dibayar. Jadi misale Zaid duwe utang nang Umar enggak dibayar-bayar. Lalu Umar mengambil hartanya Zaid dalam rangka membayar gawe njoko utang sing enggak dibayar niku mau. Lalu karena lek njoko niku pas dicurigai akhirnya dibawa ke pengadilan kalau Umar telah mengambil hartanya Zaid, padahal Umar pun jukuknya ngambilnya untuk mengambil hartanya sendiri yang diutang-utang ora tahu balik nomang. Nah, terus ketika di hadapan hakim, ketika disumpah mengatakan demi Allah engkau tidak menghaki sesuatu yang harus saya serahkan kepada kamu sekarang ini. Nah, niku oleh tauriah kaya ngoten. Nah, maksudnya yo kamu wis aku ora duwe ora diutang nang awakmu wong barangmu tak cukup mergo utangmu nang aku. Atau contoh di kene wong melarat. Orang melarat itu haram ditagih. Nah, haram ditagih wong melarat nih. Terus ditagih ayo. Ora kok bayar saiki tak penjara niku haram. Karena dawuhe Gusti Allah fa in kana dzu usratin fanadhiratun ila maisarah wa anta saddaqu fa huwa khairul lakum. Kowe lek duwe hak nangge wong melarat ditang wong melarat niki ojo kok tagih entenono sampai dai sugih. Lah dhek gak sugih-sugih sampai mati Kanjeng Nabi sing nyaur. Lah niki Kanjeng Nabi dawuh in kana laka malun in kana lil mayyiti malun fali warasatihi wa in kana lahu dain alaihi dainun anahu adih. Nih. Sapa-sapa wong Islam mati duwe utang. Duwe bondo, silakan bondone diwaris oleh ahli waris. Tapi lek diutang aku sing bayar. Ngoten ini. Nah, untuk aku sing bayar ini ada dua. Apa Kanjeng Nabi karena pribadi apa kepala negara? Kalau kepala negara berarti maksudnya ketika ada orang melarat tidak mampu bayar hutang, itu yang wajib bayar hutang negara. Nah niku tapi dengan catatan pancen melarat gak mampu bayar hutang. Niku sing nglunasi negara. Dan di Indonesia itu juga dipraktekkan semacam itu. Namun yang dipraktekkan di Indonesia yang hutang formal. Lah hutang formal bagaimana nggih niku sing hutang nang nggih bank. Nah, niku lek ndek bank niku lek wis mati ora duwe kok iso bayar nek mati. Niku bebas niku. Lah nek utang ndek bank niku terus mati gratis niku. Gak wajib bayar pok niku punan. Niku dipraktekaken teng niku. Dan kalau hutang bank bangkrut gak iso bayar ya ngoten itu nanti juga diambil alih oleh negara niku dilikuidasi ngoten. Tapi kalau hutang pribadi yang non formal ya enggak karena sulit untuk membuktikan ini hutang atau ora. Kalau non formal di akomodir nanti banyak orang nagih nang pemerintah dari ini kain dihutang ngoten lho. Enggak bisa.
seperti dalam pernikahan. Pernikahan walaupun sah, kalau tidak ada formal nggak dianggap. Makanya anaknya nuntut warisan nggak bisa. Dan itu nikah siri. Anak ini tuh gak oleh warisan. Ya kalau cara syariat, ya urusan syariat. Wong Nabi ini cara syariat. Ya saiki lek nuntut warisan, ya menuntut nang syariat. Ngono. Sing rabekno kae kiai yo nuntut nang kiai sing rabekno mau ndene. Ngoten kanune. Lah kalau kamu kan nuntut pada pengadilan, ya rabine biyen aku radian iku cek pemerintah, berarti rabine ya secara formal tercatat, baru nanti pemerintah tanggung jawab. Lha ngriki lho. Ati Allah wa ati Rasul wa ulil amri minkum ki harus ditaati niku agar supaya bisa diurus dengan secara kepemerintahan. Karena benar cara syariat tapi salah secara pemerintah kita nggak bisa mengambil hak. Ngoten. Mulane duwe anak kok dirabi siri ora usah. Dirabi kang ngalani ya didelok-delok disene. Niku penting. Nah, kalau ada orang melarat ditagih gak oleh. Nah, terus karena dituntut di hadapan hakim, mungkin melarat itu tuntut, kalau tidak bayar disuruh bayar terus, kalau nggak bayar dipenjara. Untuk menyelamatkan diri dia tauriah dengan mengatakan wallahi la tastahiqu alayya syai'an ay taslimu, kamu tidak menghaki apapun yang harus diserahkan maksudnya. Jadi ditafsiri, jadi di hati ini gak berhak sesuatu yang harus saya serahkan sekarang, tapi sesuk ini. Tapi lek diomong ngono kan juga gak percaya. Niki jenenge tauriyah. Fatan fa'uhu tauriyah, mongko manfaati ing wong apa tauriyatu wa ta'wil lan takwil. Masalahnya apa? Karena musuhnya zalim kalau memang dilakukan dengan sengaja. Wong jelas melarat ora roh kok dipaksa, zalim. Kalau ternyata musuhnya itu gak sengaja, ya keliru. Wong melarat kok pangkat ditagih, walaupun nggak sengaja ya tetap keliru, karena dengan kekeliruan itu perlu ditauriai. Jadi kumang etok-etok, pura-pura atau umpetan tepis. Dan walau khalafa maqalamun supah sapa insanun ibtidaan ing dalam kawitan, au khalafa ghairul hakim. Atau khalafa utawa nyumpah sapa ghairul hakim saliyane hakim utubira maka den wilang-wilang apa niatul halif, niate wong kang sumpah. Kalau memang sumpah dengan kawitan itu pertama kali tidak diperintahkan, tidak dituntut sumpah, dia sumpah sendiri, atau dituntut sumpah tapi sing nyumpah duduk hakim, ini boleh tauriyah, gak apa-apa. Ya ngono ya, maka yang dianggap niate sing sumpah demi Allah hari ini saya tidak akan makan. Tapi di hati ini gak kate makan kayu, gak kate makan watu, ngoten lho ya. Boleh semacam itu. Gak apa-apa. Karena apa? Ngurah nek sing ngongkon nyumpah sumpah-sumpah dhewe kamu ya. Atau dikongkon sumpah tapi sing menyuruh sumpah bukan hakim ya. Ayo sumpah, kowe tegak makan. Demi Allah, hari ini saya tidak akan makan. Mau dilungkas makan sego ini. Jadi gak makan. Nah, aku makan sumpah tidak makan kayu ini ya. Ngoten. Iku ora apa-apa. Tauriyah ya gak apa-apa. Kenapa? Niat-niate dhewe karo dhewe tidak ada sangkut pautnya dengan orang lain. Kalau di dalam hakim nggak bisa, karena apa? Hubungannya dengan hukum sosial, tidak bisa dengan sendirinya. Ngoten. Manafa'ahu lan manfaati khalik apa tauriyah. Wa in kanat haraman,
khaisu yabtulu biha wa ingkana senajan ana apa se tauriyah iku haraman haram khaisu yabtulu sekirane batal biak lan tauriyah hakul mustahiki hakim mustahik hakul mustahik wa nafaat huwa apa tauriyah wa ingkanat haraman khaisu yabtulu biak hakul mustahik diwau diaturaken kalau dalam apa tua ingkarat haraman wau kalau untuk menyelamatkan diri atau tidak ada yang menyuruh sumpah atau sumpah hanya untuk memutuskan persengketaan saja, ini kan boleh dengan tauriyah. Maka tauriyah asline tauriyah niku hukume haram kalau sampai membatalkan haknya orang lain. Kayak niku mang saksi bersumpah demi Allah saya punya hutang 10 dalam siri alon-alon kejaba 5. Karena akhirnya membatalkan hak 5 niki haram hukume. Wal yamin utai supata iku yakta'u mutus apa yamin al khusumata halan lal haqqa ora hak. Jadi ketika tiang melarat kalau wau bersumpah dengan tauriyah demi Allah saya tidak wajib engkau tidak berhak sesuatu dari saya, ini bisa putus khusumai, berarti gak padu, gak sampai di penjara. Tapi untuk haknya utangnya ya gak bebas, ya pangkat duwe utang. Jangan kalau sudah mengatakan semacam itu akhirnya hutangnya bebas, enggak. Nah, kok suwen-suwen duwe disaur lho. Mana boy nyaur utang. Lah kare kuwi gak diutang. Nah, aku biyen jenenge gak duwe temenan larat kali iku lek sampean aku gak muni ngono ya di penjara. Nah, untuk nyelametno aku jadi ora di penjara kok ngene. Nah, saiki tapi sak sahur ora apa-apa ngoten. Dadi lek hak fala tabro mengko ora bebas apa zimmatu tanggungane wong sumpah ing kana lamun ana sapa wong ku kasiban. Lek pancen dhek goroh, dadi demi Allah kau tidak punya hak pada saya, itu kan goroh loh. Nah, dengan goroh yang semacam itu walaupun persengketaannya itu bebas, tapi hak wajiban bayar hutang tetap dan tetap. Walau khalafahu lamun nyumpah ing walau khalafahu lamun nyumpah sapa hakim ing mudha'aleh. Ketika tidak ada bayinah mudha'aleh wong kang sing den dakwa. Kamu punya hutang 5.000. Ndak, ayo kan wani sumpah ora. Nah, terus ketika disumpah oleh hakim marikoten summa agama bayinatan bima idda'ahu, sumpah demi Allah saya tidak punya hutang. Lah summa agama mongko nulin jumenengaken sapa niku lho jenenge mudai bayinatan ing saksi bima kelan perkara idda'ahu kang ngaku-ngaku sapa mudai ing mah hakama mengko ngukumana sapa hakim biya kelawan bayinah. Ketika ada orang diduga kamu mempunyai hutang pada Zaid 5.000, terus mboten berani bersumpah, berani demi Allah saya tidak punya hutang 5.000. Setelahnya itu sing Zaid imang ini Pak saksinya kalau dia punya hutang saya 5.000. Nah niki biyen hutang tempatnya niki ya lepek-lepek. Kayak ngeten niki tetap hakim bisa menuntut kamu harus bayar 5.000 berdasarkan saksi ini. Berarti artinya hakim tetap bisa menghukumi dengan bayinah. Kamala wa aqara kaya oleh lamun ngakoni sapa khasmu musuh tak khalafiin dalam sausi dan supotoni ning dalam sausi supotoni khasmi wa nukulilan
wanukulilan fatah khosmihi fatah halafin dalam sausid dan kon supotone khosmi atau supotone khosmi wanukulilan nukul iyaku ayakula wanukul wis titik niku kamalau akara sapa al khosmu ba'da khalafin dalam sasi supotone khosmu. Tadi kalau muda'aleh tersebut, muda'aleh itu orang yang dicurigai, orang yang didakwa, orang yang diduga. Tapi sudah mudakwa ini ora diduga bisa terdakwa. Orang yang terdakwa tersebut tidak mengakui dan dia bersumpah, sebenarnya kan putus permasalahan. Tapi ketika yang mendakwa tersebut mendatangkan saksi atas dugaan, atas dakwanya itu, walaupun dia bersumpah tetap kalah. Yakni hakim harus memberi keputusan dengan dengan bayin, dengan saksi. Hal ini seperti halnya ketika terdakwa itu bersumpah tidak mempunyai tanggungan, terus ngakoni nggih saya punya tanggungan, ya itu kan ini. Nah, walaupun setelahnya sumpah tidak mempunyai tanggungan kok ikrar ba'da halaf, ya ikrarnya diperhatikan. Ikrar wis. Wanukulu tawi kan bisa wanukulu tawi bangkang iku ayakula ento ngucap sapa si wong ana nakilun ana utaing seniku nakilun wong kang bangkang. Wong bangkang niku ketika muda'aleh wong terdakwa tersebut, kamu mempunyai hutang? Enggak. Kamu berani bersumpah? Enggak. Ya gini. Jadi disuruh bersumpah ya tidak mau, disuruh ngakoni juga enggak mau. Ini kan diarani nakil, diarani bangkang. Ketika bangkang, kamu bangkang? Iya, saya bangkang. Nah, semacam ini akhirnya qadhi bersumpah aku memerintah, akhirnya mudda'i orang yang mendakwa bersumpah. Niki diarani yaminur rad, yaminun mardudah, akan bisa menghaki kalah wis muda'aleh walaupun tidak bersumpah. Niki lho sing akhirnya banyak orang yang religius akhirnya kalah itu ngeriku. Orang didakwa sampan didakwa mencuri. Enggak, saya mencuri. Kamu baru hari bersumpah. Enggak, saya enggak bersumpah. Bang, kamu bersumpah? Iya, saya enggak mau kamu bersumpah. Ya wes, kalau kamu tidak mau bersumpah, kalau dia itu berani bersumpah, mari sampean kudu bayar. Dibayar. Ini kata Syekh Ja'far Shadiq. Niku niku jenenge Syekh Ja'far Shadiq, cucune Kanjeng Nabi. Pas ada di Masjid Madinah niku pas mantun kajian niku beliau biasa yang bagi-bagi sedekah. Terus ada orang berjamaah akan belanja, ada orang akan belanja jamaah di masjid mriku. Setelahnya jamaah di situ, dia pulang terasa kantongnya tertinggal, kantong duit. Itu 1000 dirham. Nah, 1000 dirham itu 100 gram emas, 100 gram emas. Nah, dirham kan apa itu namanya perak. Bandingannya kali emas 100 gram emas. Begitu dek kerasa ana sing blonjo mang terasa kantongi ada duit mangkeri, akhirnya pulang kembali di masjid. Di masjid jamaah masjid itu tidak ada semuanya, yang ada Syekh Ja'far Shadiq sik wiridan. Dinteni ini kan bengok-bengok, wis ora usah pura-pura, wiridan jang-jang. Terus aku dicepetno.
Terus cekel, kamu mengambil kantong saya. Kantongnya apa isinya? Uang 100 isinya 1000 dinar, 1000 dirham. Iya, saya ngambil. Nah, kembalikan sekarang. Iya, saya kembalikan. Niku mulai dijak pinarak dateng daleme, niku disamnani dilolokno Syekh Ja'far Shadiq. Langsung diambilkan uang sebanyak yang dia hilang itu. Sakwise dibalekno 1000 dinar, ya ngoten Pak biasa wis. Dadi ngalah terus nih, ngalah. Terus pulang deh, mantun blonjo. Pulang ke rumahnya karo bojone dilingno, piye to sampeyan niku Pak kok duwite mang ditinggal lho. Ora sawan gawa endi? Lah iki lho masyaallah, aku memang gak salah nuduh wong nyolong. Padahal duwite niku keri di omahe ora digawa. Perasaane digawa keri di masjid terus nuduh Syekh Ja'far Shadiq. Syekh Ja'far Shadiq niku ngalah mboten terus berani bersumpah ngono apa ya akhirnya kon bayar 1000 niku dibayar. Terus akhirnya wes menyesal goleki sowan kate goleki nangge Syekh Ja'far Shadiq terus tekon nang tanggane niku sinten? Niku cucune Kanjeng Nabi. Wis tambah isine enggak karuan. Nah, kemudian ingin dikembalikan uangnya niku Syekh Ja'far Shadiq tidak ada jalan untuk kau kembalikan. Uang harta yang sudah keluar dari saya tidak akan kembali lagi. Wis sampean gawa, lha gak apa-apa kan dengan itu bagian sampean niku ya ngoten. Nah, ini mulane lek wong religius gak gelem sumpah, gak gelem mana ya kalah. Tapi jangan kalau sudah kalah di dunia terus akhirnya menjadi melarat. Enggak, tapi melarat malah tambah sugih ngoten niku. Mulane zuriyah Nabi diarani wa tahhirakum tadhira niku krana lomane niku. Loman. Ngoten. Wis. Masyaallah. Yakula utawa ngucap lagu maring mudaleh sapa al-qadhi ikhlif sumpah. Arti ada orang didakwah sama nyuri, enggak saya enggak nyuri. Ayo kamu kalau berani sumpah. Enggak, saya enggak sumpah. Yakula ahli pura kate sumpah aku ora nyolong kok dikon sumpah barang. Lah akhirnya yakula ahli aku ora sumpah. Nah niku malih dadi ana yamin mardudah. Wal yamin al mardudah wal yaminu ta supoto al mardudah tukang den balekaken. Jadi akhirnya qadhi memerintahkan mudai bersumpah niku yamin mardudah. Wa ya utawi yaminul mardudah iku yaminul mudai supotone wong kang dakwa bakdan nukuli dalam sawise bangkange mudaleh. Jawabe wanukulu utawi nukul wanukulu utawi nukul iku ayakula ila akhirih iku kal ikraril mudaleh kaya ikrari mudaleh la kal bayinati ora kaya dene bayinah. Jadi ketika terdakwa tersebut nakal, bangkang enggak mau bersumpah, statusnya seperti wong ikrar. Karena statusnya seperti wong ikrar berarti harus ditindak. Ngoten. Lakal bayinati ora kaya dene bayinah, tidak seperti halnya saksi. Berarti kedudukan bangkang itu tidak bisa seperti halnya saksi, tapi kedudukannya seperti halnya ikrar. Karenanya falau aqama maka lamun jumenengaken sapa mudaleh ba'da ing dalam sawise ba'da ing dalam sawise yamin mardudah bayinatan ing saksi biadain kelawan nyauri au ibra'in utawa bebasaken lam tusma maka ora den rungu apa niku jenenge bayinah. Karena statusnya itu seperti halnya pengakuan, punya kekuatan yang luar biasa, sehingga ketika dia
yakni setelahnya mudda'i bersumpah, sumpah yaminul mardudah. Lalu mudda'i alaih ganti mendatangkan saksi bahwa hutangnya itu setelah disaur, wis dibayar. Ini enggak dianggap. Kenapa? Karena orang yang sudah mengakui mencabut pengakuannya tidak dianggap kalau urusan hakul adami. Ikrar pengakuan yang boleh diambil, boleh dicabut lagi itu pengakuan sing bangsa hakullah. Lek hakullah jok ngaku, ana wong zina jok ngaku, ana wong nyolong dalam sisi pencuriannya jangan ngaku. Kenapa itu urusannya hakullah? Mari dosa ya aja ngaku. Karena man satara uyuba nafsihi satarallahu uyubahu yaumal qiyamah. Lek ngaku cabutin maneh. Saya bohong, saya enggak zina, ngoten ya. Niku lek pancen hakullah. Karena apa? Kesalahan sing urusane nang Gusti Allah niku ora usah diomong-omongke nang wong, ora usah ngaku. Balik cukup kita bertobat kepadanya, ngoten mawon. Yes. Karena apa lantus mali takdibihi lamaring bayinat ikrarihi kelawan ikrari muda'aleh. Wa qala sapa Syekhoni Bukhari bukan saya Imam Nawawi dan Imam Rafi'i fi mahalin ing dalam panggonan siji tusma'u mahalin dalam panggonan siji niku dalam satu hari satu tempat imam dalam satu tempat ibarat kitab Imam Rafi Imam Nawawi mengatakan bisa diterima penyaksian kalau dia itu telah mendatangkan saksi, kalau dia telah membayar itu bisa diterima. Wa sokakalan nyokeaken sapa Lasnawi al awala ingkang awal niku sing ora diterima. Wal bulkini lan ngabulkini pisan. Wa qala Syekhuna Ibnu Hajar wal mutajah utawi kaul kang den gawe wajah dadi sing cocok karo takrif karo pandangan karo kaidah iku al awal niku sing ora diterima dengan saksi. Barun wallahu alam bisawab. Nek wonten sing tanggetaken sumpah itu cara apa? Nggih mboten. Wong syarate sumpah niku dengan sengaja. Lek gak sengaja mboten mboten sah. La junaka alaikum fi ma akhtatum walakin ma ta'ammadat qulubukum. Ora dianggap dosa kalau memang kau keliru, tapi sing dianggap dosa kalau kau sengaja. Di dalam sumpah ngoten, la yu'akhidukum Allahu bil laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidukum bima aqaddumul ayman. Ana sing mana bima kasabat qulubukum. Walakin yu'akhidukum bima kasabat qulubukum sing atimu sengaja, nek gak sengaja ya ora. Lah wong latan iku ora sengaja. Wong ana wong tiba kok melok tiba iki ya. Boten anu dosa. Ya macane irtiror niku kepeksan. Wong lagi nyunggi napa terus ana wong kata tiba nang ngarepe ya dibanting tiba temenan. Ada. Ya ana wong sumpah ya melok sumpah. Niku refleks, itu gak sah. Nih terus yang datang tinggi tangan pun meninggal yang itu dia punya awal kayak kuat kami baik terus pendapat itu tidak bertani semuanya kita akan mengambil itu itu ada ya pangkal duwe utang. Nah, wong ora gelem nyaur pangkal ora duwe, ya pangkal duwe
Utang sing aku biyen utange nang bapakmu ora nang awakmu ya ora tak sahur ya karepe sampean gak kok sahur ya ben wong yo sesuk ditagih-tagih dhewe di akhirat. Nah niki urusane ten akhirat sesuk dadi muflis. Jadi kan yang malah penak sama hukum diperbolehkan untuk membayar lagi keluarga itu kan ya sehingga bisa menggugurkan kewajibannya. Aku malah gak gelem bayar aku takut lagi bapakmu kok ya sekarang mulai tempat. Loh, kalau oleh ahli waris dibebas tak boleh. Nah, ya gak apa-apa dibebasakan tapi dengan sesuai dengan persentase bagiannya ahli waris dhewe-dhewe. Kalau ahli waris ijen gak duwe omah yite kumang gak duwe bapak, ora duwe mbok, terus mari ngono anake gur siji lanang pisan kan dipek kabeh to. Ora apa-apa niku bebasno. Baleke anake loro lanang kabeh sing siji bebasno, ya hanya bebas separuh. Ayo toh. Karena tidak bisa kita bebaskan hartanya orang lain, bener loh. Wis tak anu karo kakangmu dibebasno to. Ya ora iso dibebasno ya tek kakang nekku ya durung ngono lho. Nggih. Kewajiban kok wong mestine malah seneng toh dengan adanya dikek kon bayar nang keluarga kok malah gak gelem bayar alasane gak diutang nang keluarga. Berarti siap diutang di akhir. Di akhirat ngoten nikah pun. Ya pening pemirsa dengan kan ngoten niku pancen wis pemahaman ngono ya ora apa-apa.